It's Jennery's birthday. How old are you now? 9. And we're going to church. Jennery. Game over. Okay, let's go to the other side. Good, Zoe. Here, here. Mom. Ua mochen mwetena. Oh, I'm sorry. Wow. Jennery. What's that? Boom, pew, pew, pew. Jennery. Esa ua pwe fen mwanien. Okay, let's do this. Hey, Jennery. Oh. Kaeo rapari, kaeo surfing, kaeo sodas. Oh, you need tickets. Donuts slide. What the? Jennery. Orap kon me opot. Nengeni. Kon. Yes, opot. Fite wone kon me opot? Ruechana. Ruechana. Meto, ese wor pinawa? Kewe me kan masos tuna. Oh, iwe ie. Ifa, fite wone? Wait, Sarah. Truck, ice cream truck. Hey guys, welcome to my house. Come with me. With my farm. I have some corn and dragon fruit. And then some downstairs crabs. I got some bread over here and some croissants and some cheese. And then I have a leftover sandwich. You have to pick what you're gonna eat. What was that? Yo, jump. What you? Oh, not too far. Oh. Into the red. Ready? Fiu, fiu. Yay, you won. You okay, Jennery? You okay? We're done. We're about to go.